quarter, keep it. They keep it 20 minutes. E hoje foi outra vez a mesma situação, uma equipa que à partida parecida como nós, mas que teve muitas dificuldades. O mais importante foi ter ganho. Sabemos sofrer. E agora há que melhorar, continuar a trabalhar e equipa à frente. Muito obrigado. Kamong ada lubang saja, kamong main apa? Uma vitória importante, mas muito difícil. Temos que ver, porque temos que falar. Dentro de um jogo, capacidade, Beta kira mo bale lai. Late on, very late on against Iran. 3-3 draw. So well, edge away from Da Costa. Fire it home. Goal number 4 so far. But then it was a tale of Moroccan chances. Morocco's goal by Mounir El Kajoui. That could have been a key moment if Morocco could have taken Not able to reach the time. On another day, it's 1-1. Their day. Soalnya kita tebak skor banyak beberapa. Seng ada beberapa juga. Tapi seng berani pegang cuma satu angka sa. Iyalah. Tapi beta tamang to di Surabaya. Bulan lalu kan dia main Norwegia, seri-seri Norwegia to, dia pasang 500, tapi yang seng diunggulkan, tambah satu, betul to? Terus pengali 100 berapa itu? Dia dapat 2 juta. Beta pung saudara to, yang pas Euro final, lagi tambahan waktu. Kalo Portugal, kan Ronaldo su kaluar. Iya. Kalo Portugal menang, kali ini. Iya. nonton sama-sama. Ini. Messi di Ronaldo memang kaya single fighter. Orang harus layani. Orang harus layani dia to. Kan Barcelona pung lapangan kuat. Opa. Om istirahat sebentar lalu. Oke. Om Biru. Pance. Angkatan 2 lawan, ayo. Masih kuat ka seng? Oyang, oyang, oyang. Oyang. Oh, bagini sa. Beta deng Om Yop lawan sapa? Mana yang tadi bilang lobang tu? Mana yang bilang lobang? Tukar sudah. Kaya seng ada suara ka? Boka. Ada deng itu kata. Siapa? Dokter. Aman? Dokter yang Frans. Official broadcast of the 2018 FIFA World Cup Russia live on YouTube. Oyang, main ulang, oyang.